Demi Moore rencontre Bruce Willis en 1987, Cupidon n'est pas loin pour les dégommer de sa flèche. Folle amoureuse, elle rompt ses fiançailles avec l'acteur Emilio Estevez pour vivre son histoire avec l'acteur, qu'elle va épouser la même année. Par la suite, ils ont eu 3 filles, Rumor Glen, en 1988, Scout Larue, en 1991 et Tallulah Bell en 1994. Très vite, ils sont devenus un des couples les plus célèbres des États-Unis, les Brangelina des années 90. En 1998, ils se séparent, et le divorce est consommé en 2000. Mais hors de question de se faire la guerre, ils sont restés bons amis. La preuve, suite à l'épidémie de Covid-19, la star d'Incassable a passé son confinement chez son ex-épouse et leur fille, avant d'y être rejoint par sa nouvelle épouse et leurs 2 enfants, Emma et Mie. Après leur divorce, dans les années 2000, Demi Moore a rapidement refait sa vie avec le sexy Ashton Kutcher. Un couple hyper tendance. Mais en 2011, elle apprend via la presse People qu'il l'a trompée, à de nombreuses reprises. Hop, encore une petite tour par la case divorce. Suite à cette rupture, l'actrice a fait une profonde dépression et a été admise en cure de désintoxication. La même année, comme un exutoire, elle a sorti son autobiographie où elle raconte qu'Ashton et elle devaient devenir parents, mais qu'elle a fait une fausse couche à un stade avancé de sa grossesse. Qui était le premier mari de Demi Moore. Avant d'épouser Bruce Willis, en 1987, Demi Moore avait été mariée une première fois au musicien Freddie Moore. Elle avait 18 ans, et ils se sont mariés en 1980. Les deux sont restés en couple durant 5 ans, et la star de Ghost a conservé son nom de famille après leur divorce. Car oui, elle s'appelle en réalité Demi Ging, mais avait eu ses premiers rôles sous le nom de Demi Moore. Elle a donc préféré garder ce nom plus stylé, et ne l'a jamais quitté. Loading Widget.